Huria ni Tuhan na inolonga di baga sa tuat ta Yesus Kristus ta pasada rohat ta martangya kita. Di baga sa tikyon ali Tuhan di nanaing taruli hai marhite hite hatam. Todim parbadia madongani hami asa mangatusi hami di hatamon. Di baga sa Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Damang dainang na hinalonga di baga sa tuhat ta Yesus Kristus. Salam sehat madihita saluhutna. Hata ni Tuhan nalapat tugun ha porsyot ta di baga sa tikyon. Dienek may san buku di si Markus bidu 10 sada. Mamukka may sana sada masohok sa tuay 10 sada. Om mahata ni Tuhan sampai iuk ma di bagasan rohat tabi. Dungi di dalam jonok na sida tuhuta Jerusalem. Tu bet pagi do Betania. Na dilabung ni dolok jetun disuruh Yesus masisian na 2 halak. Di dok ma tu na sida. Lahom mahamu tu sosor na di jolomunaan. Jadi disi bongot hamu tu si. Dapat hamu matabat di sisa da anak ni haludi. Na sodung dope hinudulan. Har-hari jelat dogu hamu mai tuson. Jadi monotung adong nama dok tu hamu. Namarhua do hamu. Dok hamu ma. Nariko doi di Tuhani. Jala tibudo pasongon nai tuson. Borhak dona sida jala dapok sado anak ni haludei. Tabat dikan harbangan ni alamani. Jadi ditanggali na sida ma. Dungi adong mahalak na jongjong di sina madok tu na sida. Namarhua do hamu na mananggali anak ni haludei. Jadi didok ma songon natin nahon ni Yesus tu na sida. Gabi di pasok buma. Ditogu na sida ma anak ni haludei tu Yesus. Dia pehom ma ulus na sida tu atasna. Jadi marsihudul ma Yesus disi. Jala torop do halak. Akan napahebakon ulus na sida tu dalani. Nadiba manaliki akka bulung ratas yan ladangi. Laho mga parho tu dalani. Ya akka na dijolo nang akka na mangyut siya pudi. Say majauh-jauh do. Hosiana. Pinuji manaro marhite-hite guar ni Tuhani. Pinuji ma harajaw niya mata daud na nang ro. Hosiana madigijang ni gijangan. Jadi bongok ma Yesus tuhuta Jerusalem. Sahat tu bagas joroi. Jaladung takas di bereng sudi ruar ma ibana muse. Lau tuhuta Betania rak do na 10 duai alanang bot ari situ tu. Ido yang gosahatna. Huria na hinolonga di bagasa tuhatta Yesus Kristus. Somaldo hurasa hita ditikis yak kahit senekota. Disuruh na torasta mangulan akaulau. Alay gudang do hita molo disuruh mangula ulaun na maralo turo hadok tu pikiran. Gudang do suku-suku na tapatupa. Buasa songoni do kalen na asik. Apalagi ma molo pola mangalo tu akaruhu na adong di bagasan parngoluo. Alay damang dainang nenolonga di bagasan tuat Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita na sa tuhita di apala partikyanon. Tung masay takasdo di patota tuhita. Dung bongot Tuhan Yesus jonok
kon Jerusalem di huta betpaget na mardonok kon Betania. Ada orang so masuk Tuhan Yesus tu Jerusalem, disuruh ibadah ma dua halak sianak kasisianna mamongoti sosor ni hutai. Mabuat sada anak ni haludi asa marhite-hite anak ni haludi hudul ibana mabongoti huta Jerusalem. Jala ditonaho Tuhan Yesus do tu dua halak sesian nai taringot na naik ulau no dinasida moludung Jupang anak ni haludi. Di hatan ni Tuhanon tu masa takas do hau duho ni roha ni sisian ni Yesus mangulau na sinuru ni guruna. Dak adong aka pikiran na asing di roha dinasida. Tulus do roha dinasida. Songo tulus ni Tuhan Yesus nanang mabongoti huta Jerusalem. Hobar tu na tinonaw ni Yesus. Dumpa Jupang nasida do anak ni haludi na tarekati. Disukun halak ma sisian na marahari anak ni haludi. Buasa boto bunay. Alus di sisian ni Yesus, hobar tunang diajar Tuhan Yesus, narikot do di Tuhan. Adong hata narikot do di Tuhan. Damang dainang, di hati hai sasitong na, nungatar barita taringot tu Yesus. Jala sudena akan nama dohoti ibana, aka sisianna, ditada aka humaliak. Jala Tuhan Yesus di bagasan aka parngulon ada orang sobongot imana tu Jerusalem. Ragap aka ular para sinirwahon nang dipatupai bana. Marhite-hite na pamaluk aka na marsakit. Mamakulingi aka na so dipakuling halak parese. Madongani torop halak nang marnida-nida boki. Jala kata dabulu petung masay guda kido di patu-patuan Yesus. Aleni gabi idola baru dosa sitong na Tuhan Yesus di hati hai. Dung didok sisian ni Yesus narikot do di Tuhani dipaluas do mabuat anak ni haludi. Dibuat sisian nima anak ni haludi itu Yesus dipiakun nasida mapakyan asa adong hudulan ni Yesus. Jala ada orang sobongot Tuhan Yesus nunga gudak kalak manomu-nomu ibadah. Jala ragam do dipatupa akajul mana manomu-nomu. Adong do paherbak ko pakyan, adong nang mabuat akarak ting ni hau. Jala adong nang mangedehon Hosianna pinuji manaro marhite-hite Tuhan. Hurian nenolong di bagasa tuata Yesus Kristus. Hata Hosianna na dipasa di hata di Tuhanon sasitong na sian hata hiber doi molo di hata hiber na idokon Hosianna na marlapatan urupi jala palua mahami Tuhan. Ede puji-pujian na mangigil haluaon naik ko jaloon dinasida. Na marlapatan panomunomun na dipasat akatorop halak manomunomu Yesus. Di siala adong do pamikiro dinasida Yesus narotu Jerusalemi nanang di pajongjong nasida gabesada raja panggonggomi partogi. Paluahon nasida siang gonggoman ni Kaisar Rom. Asa totong malua nasida marsonang-sonang. Songo ditiki di masa ni si Raja David. Ido nipi ni toropala. Ido pakirimo dinasida. Nanay pahudulo Jesus na ditomu-tomunay gabi raja dia kapertibyo. Ape sa sitong na damang dainang
Bahasa mapola hudul Tuhan Yesus di anak ni haludi dang di sadahuda na patuduhod do ia harorona tu Jerusalem dada nananggabi partogi secara politik alay nananggabi paluaho saluhu na jolmay sen gonggoman ni dosa. Artinya orang-orang yang menyambut dia pada saat itu, mereka berpikir bahwa penderitaan yang paling besar adalah ketika ditindas oleh orang Romawi. Padahal sesungguhnya penderitaan yang terbesar yaitu penderitaan akibat daripada dosa. Maka yang mau Yesus taklukkan bukanlah pemerintahan Romawi, tapi yang mau Yesus taklukkan sesungguhnya kuasa yang begitu luar biasa, yaitu kuasa dosa yang menghancurkan setiap orang dan yang membinasakan setiap orang, karena dosa itu menjadi kuasa yang hanya bisa ditaklukkan oleh Yesus sendiri. Molo pamarintah Romawi raja na asing buduk menalun nasida tarida doi marhite-hite akapaporangan na masa di hati-hai. Hurian yang nolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di hatan ni Tuhanon na naing di pasatu hita ganuk marsada-sada hobar tuojan hosianna pinuji ma naro marhite-hite gorni Tuhan na nang diajar tu hita. Parjulu ikon adongdo panomunomu di bagasa rohatta manomunomu Yesus yang nasaroha do pikiran. Na marlapatan jamitau na mengajar hita mangedeon ulu-pulu posyan. Ulu-pulu na mado imatu debata urupi mahami Tuhan. Asa diurupi debata hita mengadopi akahamaulo di bagasan parngolota. Asa margogo hita. Haroroni Tuhan Yesus tutonga-tonga di parngolota mabay gogo tu hita. Asa tumbo hita mangalohon akka uti-utian ni pertibion akka hisap-hisap ni perdagingon. Alin iko Panginoon do Tuhan hosian na pinuji maho Tuhan. Urupi au Tuhan. Mangasahon gua ritual Yesus Kristus ta orang madirita. Unang bimangulahon akka hagila kapardagingon. Na padua damang denang senhatan ni Tuhanon nang dipaingo tu itagaruk marsada-sada. Songon padohan di Tuhan Yesus tuaka sisianna narikok do di Tuhan. Dosa si tong narikok di Tuhan sonario. Dang be haludi. Dang be akka na siadong atta. Alhay narikok di Tuhan kita. Rikok do hita di Tuhan. Rikok do hita pakyon ni Tuhan. Nanay perhatian na pasahato lumoni rohana. Muli do kesisian nay nagkaningan songon na tinurang di Tuhan Yesus narikok do di Tuhan ni anak niya ludi. Morso narhita do narikok di Tuhan. Nguluto rikok di Tuhan. Ala na nguluto rikok di Tuhan iko ni mabuldo tugon na hita. Marhita hita jami taon nangi matugon nami hita asa totong kapak ke dirita mamuji Tuhan di bagasa parngoluan. Amanginang tumasa rekotin do hita di Tuhan. Al narekot do hita di Tuhan amanginang. Unang biulah kamu na kaulah na sunading ka. Rekot do di Tuhan kita. Naparpuli sa halisan hatan ni Tuhanon. Jol manama nomu Tuhan na mangeden hosyan na. Urupi mahami Tuhan. Pinuji manaro marhite tigor di Tuhan. Na mangajarot tuita songon akasisya ni Tuhan Yesus. Ikon adong haudon ni roha di bagasa parngolota. Mangoloi akahata ni Tuhan. Ada ketaatan.
untuk melakukan segala perintah Tuhan. Maka jamita mengajari kita. Edeo kamu nama ulup-ulup tomu-tomu hamu nama Tuhan di bagasan ulumuna. Jala sadari hita ma. Rikok do hita di Tuhan. Amin martanya kita. Muliate Tuhan hupasat tami tuho. Nunga taruli hami marhite hiti hatam. Nunga diajari ho hami asa totong. Manomu ho marhite hiti akaparangan nami. Jala pelihun nai matutu diri nami Tuhan. Mangulan akalamoni roham. Muliate diho Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Horas madihita saluhuna. Salam sehat.